Менің аты жөнім Нұрасыл Сатыбалды. Жасым 21-де. Шымкент қаласынан келдім. Қазақстан дауысының шыңына жетуге келдім. Мен музыкант, саксофонистпін. Ресторандарда ән айтамын. Қазақстан дауысы менің бірінші жобам. Үлкен сахнаға шығуға. Өзім бағамды сынап көргім келеді. Ары қарап сахнаға шығатын болсам, өзімді үлкен жақта көрсетемін деген сенімдемін. Сондықтан маған мүмкіндік берген өте қалаймын. Менің дауысым гүл ғой. Тәлімгерлер маған бұрылатын болса, гүл сияқты ашыламын. Барынша қолымнан келген бәрін сол кезде көрсете аламын. Әгер маған бұрылмайтын болса, гүл сияқты солып қала саламын. Маған мүмкіндік берсе болды, ары қарап бәрі өзім қолымда. Қазақстан дауысы, мені қарсы ал. Жаңа арма жағасында жанып тұрған жұлдызым. Айтан Алист айтадың біл. Жақын болып барасың ба бәрі әнінде бүгін. Жаудар үйді бода көзім. Қызба жігіт ба? Қарай берем молана. Ол бала. Күннен күнге жанып жүрсін, барады нұрлана. Өте сөмен айтатын қыз ба әлде? Ома қаба, қосу алу, шығарып сап, досым алу. Ома қаба, күйіп жану, бір көргеннен сүйіп. Ал әлем барсың құттықтаймыз. Ойымдасың бағымау, жұмсылудың арасында ең солу шамымау. Даусым айтын сияқтысың, айда берсем жарығын. Сыйлап кеттің жүрекке жыр. Махаббат жалының. О, махаббат қосу алу, шығарыса досым алу. О, махаббат жану, бір көргеннен сүйіп қалу. Осы жобада келесі айналымға өтті. Ассаламу алейкум бауырым. Тағы да бір рет бәріміз. О, махаба, қосу алу, шығарыса досы балу. О, махаба, күйіп жану, бір көргенде сүйіп қалу. Сәлем! Сәлем! Сәлем, жақсы, сен қалайсың? Шүкір, жақсы. Көңілге? Керемет қой. Керемет па? Қапты қолысық. Есімің кім? Есім Нұрасыл. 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 Қош келдің. Өнеріңе тәнтіміз. Бірақ бұрылған қазір екі ағадамыз. Әркім өз командасында болғанын қалайды. Майра ханым, бірден айтасыз ба? Айтам. Нұрасыл. Но көзілдіріңді алуға болады ма? Көзім.
көзіңді әдемі қылсын. Айтады ғой, көз деген адамның ішкі дүниесінің айнасы. Айнасы деп, иә, сондықтан көзіңді көргім келді да. Өйткені сондай әдемі әуен, үн, сондай бір жүректен шыққан, мынау тыныштық, оның үстіне махаббатты жырлап тұрған екен, сондықтан таңғалып тұрғаным ғой. Бұрын осы кәсіппен айналыстың ба? Негізі вокалды оқыған жоқ, бірақ музыкальный колледжді бітірдім, мамандығым саксофонист. Міне. Келе жатыр жазға. Бұл жобаға қандай мақсат сен алып келді? Бұл менің бірінші алғашқы үлкен жобам. Майра ханым, бұл жобаға келудің бірақ мақсаты бар деп ойлаймын. Қандай? Бұл жеңіс. Иә. Иә, әрине мен командамда, иә. Мен тек сіз бірден біліп отырасыз да, мен айтқым келесін. Сонда қатты бүйтіп үгіттеп тырыспай қойсаңыз да болады деп ойлаймын. Себебі Нұрасыл, иә, сен мен командама келесің ғой. Көзіңнен көріп тұрмын. Сен көз ана очки не ма? Былай жай очки ма әлде көзілдірік былай ма әлде көзің көрмей ма? Мен кіндей деп міне ортақ бірдеңелер жасап береміз. Мен де көзім көрмейді. Саксофон деген жай инструмент па, досым? Джазовый инструмент, иә. Мен жоғарғы оқу орнында джаз кафедрасын бітіргем. Екеуміз қосылып әдемі джаз әртүрлі стандарттарды бірге әндетсек те болады болашақта. Сондықтан мен командама кел. Екеуміздің бір командада болғанымыз өте гармониясы жақсы болады деп ойлаймын. Сөз саған, Расыл. Кім таңдар едің? Досыңның орнында болсаң? Мен ба әлемге баратын. Әлемге? Бо-бо-бо-бо, маған-маған-маған. Болсаңшы, болсаңшы. Қиын таңдап отыр кәдімдей. Майра апайды таңдаймын. Мәссаған. Шоу жасаймыз деп ойлаймын, Майра апайды. Мәссаған. Міне. Мінекей. Ой, ба! Нұрасыл, кел төрлі. Әлем, 100% сенімді. Әлем, 100% сенімді болды. Бая саған келесе, да? Сенімді. Мәссаған, молодец. Жарайсың, керемет. Саксофон ойнағанда жазға дайындала бері. Саксофон айтпаңыз шы өтініш. Саксофон ойнайтын айтпаңыз десең. Мен шынды айтсам, әлем таңдайды деп отырдым. Мен де солай отырдым. Өзіңе қатты сенімді болған кездер тағы да бір андай не істейді ғой. Сынай, ескерді. Иә, сондай болды менде қазір. Мен қатты сеніп тұрдым қазір, маған келеді ғой деп. Сол кездер өзі бүйтіп. Ескертті. Тағдыр бар, бұрышқа тұрғызып қойды ғой, орындық көтергізіп қойды. Орныңды білді, не? Орныңды білді, иә. Майра ханым. Иә, тыңдап тұрмысың. Жоқ, құтты болсын, құтты болсын, жақсы, жақсы. Мен бұл балаға қарап жүрім. Қарап жүрсіз бе? Иә. Егер де бірдеңе болып, екінші турда шығарып жіберетін болсаңыз, мен сізді кінәлаймын. Сондықтан. Енді солардың жеткізетін ғой. Кәмпитін алып қойғандай болды ғой. Маған мүмкіндік бергендеріңізге көп рахмет, енді шоу жасаймыз.